Primo punto. Sosa! Dai, Pieria. Cristina! Cristina! Lisa Esposito! Giorgia Mazzon! Cristina Fiori! Giorgia! E ci pensa! Martina! In battuta Valentina Soriani. Martina Stocco. Giorgia Mazzo. E xe la vincente! Punto numero 24, Altaforte. Anula la prima. E chiude Cristina. Primo punto della E c'è Celeste Sposetti. Laura! Greta Catania. Tai Pierri. Contrasto vincente. Laura! Mari! Greta Catania! Cristina Pio. E c'è anche E ci mette la zampa anche Martina Stocco.